Joto no lamsa ou chini bo Smai TV channel o. Skang poila wo tini bo chini Smai TV channel no nai ye tongnai chini takhum khu hano phai ou mma mpha joto no skang poila wo khakchangmo maya phai ou, nrao chung no support khe tong mi, akhe nangkhroi tongmo ni baoh ye. Akhe tini yo nrao ni buskang wo keha ang snung le naima, si le naima, chung si ya ong tongmo no si ya naima hing ye tini yo nrao ni buskang wo tuimo khe bodei se. Tini yo chung nailai nai, chini, chung snunglai nai, chini Kaubru, chini sasaoh ni mma ni kau, Kaubru no chung brekhe soi yag nai, akhe brekhe ye sa yag nai, kma kma khe yag nai, abo Kaubru ni grammatical structure rao brekhe khe yag nai, abo dei rao no tui ye tini yo chung snung nai. Lai thanngnai tal wo no nrao no ang keha advertise khe somo aini channel deing yo keha Kaubru literature seminar ong nai hing ye. Are mi abo literature seminar nrao tini yo no nuh nai, are mi chung kluh kluh no khenang ye thanng nai, salha bai chung mthaoh ya, are mi nrao choi ye nai tong mi khe tre pho no nrao nuh nai. Are mi ro wo narwai, akhe bo seminar ni baoh ye chung no phrungnai hing ye phainai chini Sir J B Reang, bung taoh wo District Education Officer, aro no samung khe tong ou. Akhe suda abo ya, bini sningmung tre pho no tong ou, je kma hing nai bini gbangma boi soimo, gbangma mcha mcha bini kaha bung soimo. Abo dei khe most talented, akhe bari kma hing nai sasaoh ni Kaubru no tui ye bari khe ye saohthaih ye samung tang ye tongnai, literature no nai ye tongnai. Are mi bini boi rao bodei khe no gbangma bung soimo chung nuh ou. Phai di duai sainglai na hingmo boi rao bung soi ha, nrao mai nai, akhe Bru muisan chálaimo, akhe Tauslang-pha, akhe tre Revolution of Bru, abo dei ma boi rao, akhe Bru Society and Religion, abo rao no tui ye bo soi ha, akhe tre tongphi ou taoh wo latest je keha bai khongmo khe The Background History of Goddess Songrongma. Khe bodei ma rao tui ye gbangma no Bru literature no tui ye samung tang ye tong ou, are bo ye phai di chung bini class no chung nailai na, akhe bung je phrungmo ma, abo no chung kaham khe ye chingmo ni ching yo pai ya hing jora chung nailai na. Are mi tini bo chini panda wo, bo Kaubru literature seminar bo panda wo phrung ni phainai chini sir no pho chung chini bo channel ni ong ye yachaoh no lamsa ou, aini bo class wo joto viewers rao no bkha bai brouh bai khe bchi mani saohthaih di hing ye ang kaba ou. Aini kau thumo rao tong mi khe nang no correction pan ba pho nang no ang request khe ou. Tma mi sing khe bo phortui yo le keha brouh pho ang no krungthaoh hing ye samai nai kroi. Chaya thaoh ha brouh siya hing ye pho chung snungthai tong ou. Je ang no rungthaoh mi, ang no sithaoh mi hing ye je brouh ongnai brouh le, the man who thinks himself wise, he is the foolish man in the world, khe ong dai khe. Are bo ye, ang no mosto khe krung hing ye ang saoh tumi kau ya. Je ang simo no, ang abo no sani mchimi se. Are bo ye, keha bai keha se chung krunglai bai tong. Bo phortui mana hur se, tal bai sal bai bo keha bai keha nini gravity, uaingsa khe bai khe madhyakarshon shokti, sothinglai bai se chalai pai tong. Abo dei kheno chung misi ni, chini roito pho, roito hingmo khe society, uaingsa khe bai khe somaj, chini bo roito pho, keha brouh bai tre keha brouh, bkha bai bkha sothinglai mi kroi khe, tang kroilai hai si khe, sothing di hinglai khe chung bo drao ya. Nung pa brouh bai se chung, maya ma bi khe snungthai tong ou, aini khe snungthai tong ou. Aro bo ye chung snunglai man panda hing ye bo kabo se nang joto no. Kaubru snunglai man panda hing ye English bai se ang soi ou, arphuh ang taoh bo no Kaubru bai pho khe nai. Hing khe Kaubru aro ni thing yo ma mi sing khe, Kaubru bai mang khe soi di kha hing khe brouh pore bchi ya man hing ye, tre bini pho no snunglai nang bai hing ye, bo no yak wo ang Kaubru bai pho no khe nai. Taoh ang khna nai, let us learn a spoken Bru language. Kaubru bai khe, phai di, Kaubru kau saphlaimo no snunglai na. Ang sisa background history no sisa san mchu ou. Chini Bru rao le tma bo script kroi ong phi, abo ni kau rao. Hing khe chini Bru ni script rao le tma pai thanng phi hala. Chung bo keha pho bo no proof le rimai ya. Hing pho no, mchoi mching sa uchih ye chung khna sa phaimo. Abo para jida khe kau pho sa jida hingmo dei, para jida khe kau pho sa jida ong thanng ou. Abo se. Jang khe pale kau ma, abo ni basic theme le kintu thanng ha no. Hing pho no tuka rimo rao. Abo sajo, sajo rimo rao, kau ni sajo rimo rao khe sa krolai ou. Sa krolai ya, ma sa phelai ou. Are bo ye, chini bo khe tma chung dialogue hing chini kau pho. Chung ro para jida khe kau pho sa jida hing ou, abo khe dialogue. Language khe tma je chung Bru language hing hingmo abo pa dialogue no last ye kau mchouh khe no khe language khe ou. Hing khe ta abo background no sisa sa khnari nai. Kau Bru hing khe language se hingmai ya, kau itself se language. Bru language se, Bru kau, ba Bru language ma kau Bru. Bo spo sa, je Bru ong tongnai, chung Bru rao se sa ou bo kau Bru le. Bru tribe. Bo para bai para, region bai region, bo kau sa sa khe nai thong. Nai di, ro ni brouh rao kau samo, bekhe phelai ang sa nai. Ajang nini tuina ni bkhaoh ni kau samo, dahla brouh kau saphi ou. Tma mi hing ya, tma mi, tro bo salai ya. Keha khe phi ou. Kau tma photo bo, prang kau le, adam sa khe khnam le. Abo para jida bo kau jida lai se. Jemon ang chrai phuh wo, taoh hathi thanng thanng bo kau salai thanng. Jang Tisna ha rao bai. Ang Tisna wo chrai si khe thanng phuh ang kau mchi ya thanng. Spo ni sa khe ma nang ongba. Ang le kau sbai khaoh no ma sanai ha. Sbai khaoh pai ye se kau sanai hing se ang le mchi tong ha, bung le ya. Kau sbai khaoh sa ni hing se. Abo srao phe no, tma srao phe khe de. Abo tau phulang sai khe le hing ya mi. English bai khe se ou, the dialogue of the Bru language which is spoken by the Bru tribe vary khe lai ou mi, from the region to region, even within the little remarkable distance of village to village. Para bai para pho sasti kau le bai pho kau jida thanng, kau phelai thanng tong sisa. Aro bo ye, the Bru tribe is considered, chung Bru tribe pho no hing ya, khe Sino-Tibetan origin. Chin, abo khe Tibetan ni, Chin Tibetan ni bongso ni, bongso ni gusti ya o khe Tibet, Sino-Tibetan origin. Bo khe ang sam ya, nung sam ya. Anthropology, sociology, bangma ake ake jio research khe tongnai. Bo phortuima nung ye tui bere ye research khe tongnai chung taoh wo university rao, nini college rao wo tui porimo ni bsing yo je maimo ni kau, kau se bo ang sa khe chung se mai ni kau ya bo khe. Sino-Tibetan origin hingmo khe. Having its own culture. Sasaoh ni roito, roito, noito pho tongpai ou. Culture, roito pho tong ou, noito pho tong ou, cham si pho tongpai ou. Sasaoh ni. Custom. Custom khe tma chini je tong chámung. Chini khathoimo, chini babon salaimo, boro khe pa custom. Abo ong khe heritage. Heritage khe tma, chini saoh saoh ni, chini ching chung mai kha phaimo. Abo khe heritage. Habit, chung boiphlaimo. Chini Bru rao boiphlaimo. Taoh nai di, uaingsa rao boiphlaimo, chini Bru boiphlaimo. Ang sa chung boiphlaimo ya ba, Bru manang boiphlaimo manoi se tong ou. Muha muha manoi. Jemon kau sa thing yo, chini Bru rao tma hing, hadi ting, hing khe de. Abo khe boimo. Matang, matang chung hing ou. Keha keha Bru rao hing ou chung, oi matang song, hing khe chung hing ou khe. Matang. Bo chini Bru manang boi yo bo dei ma. Bo dei khe no boiphlaimo, abo dei khe boiphlaimo, bermai tui khe chámo rao. Are khe, ketri wasung sora mo rao. Are khe satrai somo rao, bo boiphlaimo sa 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 khe bini bai thanng bai phelaimo tong ou. Abo khe mentality, chini brain rao pho sa le phelai yo je bini bai. Chung mchimo rao, chung khathoimo rao. Abo khe physical appearance, chini saoh du mang du pho sa le bini bai sa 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 le phelai yo. Bo le Bru no soya le hing chung ma hinglaimo. Are ong khe, and so on so, bodei khe chung bangma sa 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 phelaimo tong, bodei ma ek dhoroner chung. Onoi brouh rao no se chung Bru hing yag ou. Bo khe, linguistically, chini kau salaimo, kau salaimo sisa sisa, kau ni ragni rao, kau ni sur rao salaimo tong ou, sa le kau rao pho salaimo tong ou, sanchi sa le, san tonglai tonglaimo dei, abo khe Austro-Asiatic bai salai ou. Khe Austro-Asiatic le tma tui kau. Bo phortui yo language bangma tong ou, kau bangma tong ou. Abo ni se main kau khe tma ni Latin, Sanskrit, ma kau o tre tma khe Mongoloid hing tong kau. Sanskrit hing khe tma Hindi rao, Bangla rao, boro bai boro khe pa rao ni tha khe. Hing khe chini kau khe chung khe Mongoloid hing tong ou. Kintu Austro-Asiatic hing pho kau tong ou. Khe Austro-Asiatic bai chini sisa khe solaima tong, sisa le tonglaima tong, bang le kroi sa se. Hoito brang bai sapa sa le khe tonglaima bo ye. Chung abo khe brang bai pho solai mphang khna. Khe Austro-Asiatic khe ta spo Cambodia, Vietnamese, boro khe Austro-Asiatic. Chini India khe spo Austro-Asiatic language kha, Khasi. Are khe nini Lakshadweep ni tribe sisa tong ou brang. Abo ong khe tre bo to nini Munda. Bo Sautal ya, kintu Munda se. Bo Munda samchong khe tongnai rao Munda. Munda ni kau bai Khasi ni kau pho akhan se solai ye se ha. Hoito brang chehara solai ya. Bo sa mang rao pho phehlai tha. Kau le taoh pho no sa solai kho. Munda rao pho ma phung kau, Munda rao ni akhor, Munda rao pho brouh se khe nini pathor khe ou, Khasi rao pho khe ou. Kau ni jao, Munda kau bai bro thanai khe pate seno. Khasi kau bai bro thanai khe phinle seno. Ang khe abo dei khe, chung le brekhe ong bo, Cambodia rao pho, Khasi rao bai, nini, obo Vietnam rao bai, chini brekhe kau solai khe sisa. Abo khe de, taoh chung pho, brouh no brouh hing ou. Cambodia ni bo Laos, Cambodia wo tongnai Vietnam rao pho no brouh hing ou. Khasi rao pho, Jenta rao khe brouh hing phi ou. Abo Khasi rao khe bo Ubriu hing ou, brao pho brouh pho hing ou, Ubriu pho hing ou. Are khe chung kau sa khe king hing khe de kau pho ta pho. Na king. Khasi rao pho hing ou. O king hing ma. Are khe chung slái, saru hingma rao. Are khe gbangma se solaimo tong ou, bo dei khe sa, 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 sa. Bo chini kau ni grammar, kau kalam. Bo kau kalam no sintha hing si khe, chini background history no sintha hing si khe, muha chouh naimo bai le ong ya. Bini baithang rao bai pho sa, salai nai nang ou, sunglai nai pho nang ou. Bini baithang ni kau rao pho sa tei se nai pho nang ou. Ingraji muha chouh mai mai pho ong ya. Bini baithang nangmo nangmo kau rao no khna tong nai nai, chini Bru rao poto khlai chama rao pho chung sa si nai nang nai, bodei ma rao pho nang ou. Chini Bru ni anji khe 24 anji kau. English khe 26 de tong ou. English khe 26, English mane Roman no ha, English pho hingmai ha ta le. Bam khe Roman ni la pho no, Ingraji rao se bono use khe phi ba, English, Roman to Roman no. Bangla khe sa tong ou? 40 ta ne, 40 ta okhor. Chini khe 24 ta. Bono khe chung Kaubru bai khe chung khe a hing ou. A, ata. English bai khe apple. Joto ni thing yo karsang ou, white board bai khe kaham khe class khema uaingsouhmo tong pho no, tini yo abo no kaham khe khemai ya, kma hing khe kaham khe kba ye, kaham khe nuh ya ongmo ni baoh ye. Are ong mi, boro wo joto je soft copy nrao no ri ye tongmo, boro no nrao naimai ou. Are ong mi bo no mkhu bai khe ye pho no sakhouh ye khnari nai. Khe buskang ni sal wo chung bodei kheno kaham khe ye white board wo chiha boro no tui ye class khelai phi nai, khnalai phi nai, nailai phi nai, explanation chung mai phi nai. Are ong mi nrao naisao ye tong di tre chini next series no. Let us learn a spoken Bru language, dialogue of the Bru language, which is spoken by the Bru tribe, vary from the region to region, even within the little remarkable distance of village to village. The Bru tribe is considered as Sino-Tibetan origin, having its own culture, custom, heritage, habit, mentality, physical appearance, and so on. Linguistically, the Bru language is some way little familiar to Austroasiatic family. In Bru, Kau means language, and Bru means people who speak in Bru language. So the meaning of Kaubru in English refers as Bru language. The Bru tribe have a very popular tale which inherited from their ancestors, generation after the generation, that once Prophet Lika, Likaiham, had received the Bru scripts from the Kaitho, Almighty God, after a 5 years of meditation in the bank of river Iraboti. It was believed that the Kaitho, the Almighty God, in response to the heart and panic meditation of Prophet Likai, Likaiham, he, God, had instructed to Soinairao, the god of knowledge, for the creation of Bru scripts and then to hand over it to Prophet Likai. According to the tale, thus the Bru script came into the existence. The scripts were written in a bunch of jackfruit leaves. The prophet had a bosom friend. His name was Pangkhung Liangso, probably non-Bru speaking tribe. Likai, the prophet, while returning to his village, on the way he had taken rest at the residence of his friend Pangkhung Lingsa. In the premises of his friends, prophet was drying the leaves in which the scripts were written in, and with least attention he was busy in chatting with his friend. Meanwhile, a few gods of his friend appeared over there, and within no time the leaves were eaten up by them. So very unfortunately, the Bru had lost their own scripts for forever. Now, for the Bru people, there is no option except either to invent or to adopt the scripts from other languages. In this case, among all the prevailing scripts of the world, the Roman script is very fairly considered as one of the most comfortable and convenient scripts. Even the English language today, which we read and write, it is also adopted from the Roman scripts. In Bru, Anji means alphabet, Kauthai means word, Trohmung means pronunciation, and Kautang means sentence. The Bru script is adopted from the Roman script, and it has been developed according to the needs of the accent and pattern of language. The Bru scripts are as follows. A, O, B, Ch, Ph, D, E, G, H, I, J, K, L, M, N, P, R, S, T, U, W, Y, Z, Nga. There is 24 letters in Kaubru. Buskang wo chung bo phnuh ye tongmo rao no chung nuhsophi nai. Chini English wo mathematics hai khe Bangla wo ongko hingmo no Kaubru bai tma hing brekhe ye counting khe nai abo rao no tui ye chung khnalaiphi nai. Are ong mi choi ye nai tong di chini Smai TV channel no.